важна, каб прадаўжаць беларускую мову, якая можа за якийś час не існаваць. Гэта наша культура і таксама гэта вельмі цікавая мова. Я думаю, што беларуская мова з'яўляецца нашай спадчынай. Гэта вучаніца ліцэя Браніслава Тарашкевіча ў Бельску-Падляшскім, дзе беларуская мова мае статус мовы нацыянальнай меншасці. Гэты ліцэй у Польшчы вядомы добрымі вынікамі на алімпіядах, ale nie толькі гэтым. Część młodzi przychodzi tutaj z uwagi na poziom nauczania. Część to, że przychodzi z uwagi na to, że to w nas białoruska mowa. Dla osób, które chcą wyuczać białoruską mowę, i takich uczniów na dziś to jest 108 osób. Беларуская мова – дадатковы прадмет. Яго вывучаюць па жаданні 3 гадзіны на тыдзень. Kryzysie na Białorusi, kryzysie migracyjnym, po wojnie na Ukrainie. Kwestia białoruskości tutaj to, że taka trudna i część młodych ludzi jakby nie identyfikują się z mniejszością narodową, stąd... Па словах Владзіміра Вавульскага, моладзь страчвае цікавасць да мовы, у тым ліку таму, што яна не галоўная і ў самой Беларусі. Asymilacja polskich Białorusów wielmi silna. Część młodzi nie wyuczaje białoruskiej mowy, bo tak jak oni sami mówią, to nie baczat to już, by białoruska mowa na Białorusi była tej podstawowej mową, no i to, że jakby polityczne przyczyny, aż to by mogło zrobić takie zainteresowanie białoruskością, to na pewno to jest, jeżeli my by mogli pojechać na Białoruś, młodzież. У ліцэі ўсяго некалькі дзяцей мігрантаў з Беларусі, яны не маюць права вучыць тут беларускую мову. Rozporządzenie o mniejszości narodowej, o języku każe to, że to przedmiot dla przedstawicieli mniejszości narodowej. Natomiast obywatel, grażdanin Białorusi jakby nie może uczestniczyć w tychże zaniatkach i to, że takie nie najlepsze wyjście, bo ci uczniowie, którzy do nas przyjeżdżają z Białorusi, no to wiadomo, dla ich białoruski to ojczysty język, ale jakby prawnie nie funkcjonować nie mogą. У 1990-х гадах ліцэй быў месцам сустрэчы прадстаўнікоў беларускай і польскай улады. Яго наведваў Станіслаў Шушкевіч. З прадстаўнікамі ж рэжыму Александра Лукашэнкі ліцэй не кантактуе. Na Białorusi te prawa człowieka nie są przestrzegane, że wielmi mnoga osób w tюрмie z przyczyn politycznych, to my jakby dzień dzisiejszy nie utrzymujemy stosunków z przedstawicielami czy to ambasady, czy konsulatu. No, starajmy się podtrzymywać tę historię Białorusi i w 25 sakawika każdego roku my świadkujemy Dzień Niezależnej Białorusi, biało-czerwono-biały ściach, pachoń. No i my przekazujemy młodzi takie prawdziwe fakty pro historię Białorusi, pro to, że to warto zachowywać białoruskość. Акрамя беларускай мовы, настаўнікі стараюцца захаваць і беларускі фальклор, традыцыі, вучням распавядаюць пра свята Вялікадня і пра каляды. Школа лічыцца цэнтрам беларускага жыцця ў Бельску і на Падляшшы.